Omu rukiiko rwakitama aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Sheema orwayetabamu abarikukurira eby'amatungo omu magomborora goona hamwe na tauni kanso, ab'ebyokwerinda n'abeebembezi baacwamu ngu hatagira owagaruka kuguza enyama y'eitungo ryona, amate nainga shi okutambuza okuziiha omu mwanya kuzita omu gundi n'obu kwakuba okuguza amasha nainga okugatambuza. Disiturikiti yoona twagikinga ahakuba n'omuri Nyamwazyo tubaire tukingire Bugongi, Kakindo na Kyangyenyi kwonka twareeba ngu twakinga hamwe ahandi hakaguma haigwire nikiza kuturema so disiturikiti yoona twagikinga. Ku turikugikinga nikiba nikimanyisa ngu tihariho kutambuza matungo na products zaago. Mbwenu ekyo nikikworeka ngu oburwaire obu bwajanjaire disiturikiti yoona so tiharikwija kubaho okubaaga amatungo goona. Niinyenda kubamanyisa ngu oburwaire obu tiburwaire bw'ente zonka, n'oburwaire bw'enyamaishwa zoona eziine ebigyere ebibaganiisemu. Oraakwatwe naahenda ebiragiro ebi ngu naija kukwatsibwa omukono gw'ekyoma. Kwonka omuntu weena arikwija kukwatwa omu nshonga egyo, ebyo naija kufesinga kosi z'okudisitroyinga eki araije kuba aine, enyama n'ey'okwotsya kandi tukaziika ebisigarira, amate nigaba gari ag'okwata kandi nafesinga eiteeka eritukweta Animal Disease Act. Waayenda kumanya ngu amatungo gaawe gaakwatwa ejwa, nooreebera aha bubonero obu. Ente yaaba neekwatwa neetungura egira omushwija, yaaba yaaneekamwa amate gabura. So ezo ni signs z'okubanza omuntu owa buriijo ezi yaakureebiireho akabaasa kutugambira. Then egira ekifuzi, okiza kugiramu oti oreeba yaatandika kukyokomboka, waaza kwetegyereza oshange ebigyere byagiireho aha kinono kyayo aho haagiireho ebironda. Okiza kureeba omu kanwa omwo oshanga ngu ente egi orurimi rwacwekire. Dokita Joseph Amanya, orikukurira eby'amatungo ahabwa disiturikiti ya Sheema naagira ngu ekireetsire oburwaire obu bwakanya n'okushanga ngu gavumenti tekufayo kuburwanisa ngu ahabw'okuba na hati tekabahaga mubazi. Kwonka titurikukira kufuna omubazi ogurikumara kuvakisinettinga amatungo gaitu goona nk'oku twabagira ngu oburwaire obu n'obw'ente, n'obw'embuzi, n'obw'empunu. Nka obuzibu obu ku bwabaireho twateera omuranga omu minisitule twabagira ngu nitwenda omubazi ogw'okugyema kwekingiza oburwaire obu. Kwonka aha doozi ezi twashabire ez'okwekingiza doozi 2000 tukafunaho 5000 zonka. Ku yaizire yaareeta yaataasyamu ente yaayemesa, itwe tukaba tutakumanya ngu erwaire. Hati ku twagiire kureebaho aho ebiro nka bishatu, twareeba harimu akacwamutwe kato twareeba kaareeta efuzi. Tukaba turiyo nituza kwozya bakakwata bashanga kaine ebironda omu kanwa. Ebiragiro ebyateebwaho bashaba abariisa kubikuratira. Gashaka Omayu Katwakiire.